Yamin sa baken tiyamu when intayami sa rapwen liyapu when intayami nayawen liyapu tayo na Isus salakan tayo. Intay nga ikanta parang sa labo ken Jesus nga ariti kapya iniritay nga ikanta ikinatalog na Hosana, Hosana. Intayami sa baten iyamu when intayami sa rabwen iyamu when intayami nayawen iyamu tayo kay Isus salakan tayo. Bingken at taingan, intay nga ikanta, panang sa rawuken Jesus, nga aliti kapya.